Alor, bonswar zot tou. Zordi, mo ti pou koz lor lakoler, dakor? Lakoler, li kelke soz ki nou pa pou kapav kontrole kelkepar. Me Bondie dir twa ki fode pa to ankoler. Bondie dir twa, wi, ena, dan Labib dir twa, pou ena bann kiksoz ki pou fer twa ankoler, dakor? Sepandan, nou, nou pou bizin pardone e nou les tou ale. E nou bizin pa les sa koler la mont lor nou latet. Boukou defwa, nou viv ek bann dimoun oubien nou rankont bann dimoun dan bann travay ou bann kamarad ou mem dan lafami ki kelkefwa li fer to tansion monte kan li koz ar twa. Sak fwa zot koz ar twa, to tansion pe monte. Swa zot pe koz gonaz, swa zot pe boukou de stipidite. E kelkefwa, sirtou bann dimoun ki drwat, zot ena tandans ankoler par la stipidite de zan, dakor? E se vre ki Labib ki dir twa ki to pou bizin ena pasians ek sa bann dimoun la. Kifer Bondie dir twa pa ankoler, se pou to prop lasante. Zot deza telman ankoler ki zot santi ki zot lavenn kapav kase lor zot latet. Alor, lakoler ki li fer, li fer zot tansion monte, li kapav kas lavenn, zot gagn bann emorazi, dakor? Li fer zot konpletman vinn swa tansion bese, swa tansion monte, me li fer zot, si ena bann dimoun, zot trouve sa bann dimoun la, enn sel kou zot lavenn kase dan zot latet, se tou sinpleman kelkefwa telman zot fer lakoler. Lakoler, se kelke soz ki nou bizin esey kontrole. Kelkefwa, kouma mo dir zot, komie kontrole zot pou kontrole, komie pozitif, ena bann dimoun, swa ena bann kiksoz ki arive, bann sirkonstans ki arive kot zot santi zot gagn ner seki pe arive. Me sepandan, zot pou bizin, pou zot prop lasante. Mo kone se kwa, fer lakoler ziska to santi koumsi dire to nepli, to kapav tom anplas enn sel kou, to leker arete. To kapav gagn kriz kardiak osi, enn are di ker. Alor, tousala, si zot fer tro boukou koler, zot kapav pas par la. Mo kone se kwa, definitivman. Alor, li tre inportan. Eski zot trouv bann dimoun mintnan ki pe touy, sipa zot epouz, zot epouz? Kifer ariv sa? Enn moman de koler. E to pou trouve kelkefwa sa bann dimoun la mem pou dir, "Ayo, kifer mo'nn al fer sa?" Zot regrete toutlong zot lavi, me enn moman de koler. Samem dimoun bizin kontrol zot lalang, zot labous kan zot koze. Alor, lakoler se kelke soz ki, mem si nou pa rod sa koler la, me pou ena bann kiksoz ki arive ki pou rann nou ankoler kelkefwa dan lavi, ki pe arive otour nou, sipa zot zanfan, zot madam, zot misie, seki pe pase, zot finans, zot biznes, e sa rann zot ankoler. Me krwar mwa, lakoler se kelke soz ki vreman pou touy zot. Kifer Bondie dir fode pa zot ankoler tan ki zot kapav, se tou sinpleman parski kan nou pran tro boukou koler, li pou touy nou avan nou ler, nou kapav mor avek lakoler. Nou kapav fer bann betiz, ena boukou dimoun dan prizon, boukou dimoun inn touy enn dimoun par lakoler. Se bann bon dimoun, pourtan, hein, me akoz enn koler extrem, zot touy enn dimoun, dimoun al dan prizon, e toutlong zot lavi, tou dimoun pou dir li enn meurtrier ou whatever. Me dimoun la kapav, enn zafer inn arive, inn rann li ankoler, e pourtan petet li enn mari bon dimoun, hein. Alor, lakoler, zot bizin evite zot. Lakoler, se kelke soz, se zot ennemi, krwar mwa. Pou ena boukou dimoun, mwa mem mo gagn boukou de koler. Mwa mem mo gagn boukou de koler kan bann dimoun fer bann gonaz, bann dimoun fer bann stipidite devan mwa. Mo santi mo anvi dir zot, "E, ki zot pe gagne, arete," me kelkefwa, pa kelkefwa, boukou de fwa, to pa gagn drwa koz ek dimoun, parski to pa konn zot, ki to pou dir zot? To bizin res trankil, zot pou dir twa, so lavi sa, li gagn drwa fer seki li le. Ou ena bann zafer dan nou prop lavi ki arive, kot noumem nou pa kontrole, alor nou santi enn stres vinn dan nou. Se pou sela ki, afin ki nou kapav resevwar de Die, nou kapav antann lavwa de Die, nou bizin or de sa koler la. Mem si nou ankoler, Labib dir to gagn drwa ankoler, me fer enn manier, kouma dir, gramatin, kan to, kouma dir, kouma ariv tanto ou kouma ariv gramatin, to fini, to bliye tou sa koler la. Dakor? To bizin pa gard sa koler la dan to leker. Alor, Labib dir koumsa, komie kout nou bizin pardonn nou prosin? 77 fwa, fwa 7. Alor, nou bizin pardone, pardone plis toultan, net pardone les ale, pardone les ale. Pa les sa koler la akimile, parski lakoler kapav fer zot mor, krwar mwa. Mo kone se kwa, to telman koler ki to santi to lavenn pe kase, to lavenn kapav kase, swa to kapav tom anba, swa to kapav gagn enn are diker. A se pwin, lakoler kapav touy twa. Lakoler kapav touy twa, krwar mwa. Pou to lasante mem, pou to lasante mem, lakoler li pa bon. Alor, evite, evite. Si zot trouve ena dimoun zot pa pou kapav evite, zot oblize al sa travay la, zot bizin res ek sa dimoun la. Zot bann zanfan ou whatever rann zot malad. Me seki zot kapav fer, se kan to trouv bann la pe fer bann sinema, vire ale, vir zot figir ale. Ou zot mem zot bizin konn kontrol zot la. Li difisil, me pou zot prop lasante. Komie dimoun enn sel kout lavenn inn kase dan latet, to dir, ki pe arive? Kouma sa lavenn inn kase? Pa zis par bann labwason ou manze ki zot pran, ki mont zot tansion, non. Se tou sinpleman telman dan zot, zot inn akimil bann stres, zot inn gagn bann koler, bann dimoun, bann kiksoz ki pase, lasirkonstans, fer zot latet gonfle, bann lavenn kase dan zot latet. Alor, tre inportan, pran kont, lakoler se kiksoz ki pou touy nou si nou pa kontrol sa koler la. Alor, seki zot kapav fer, se enn fwa par semenn, sorti, ou enn fwa par mwa, si zot pena lemwayin, sorti al dan enn restoran, distrer zot, al lamer, gete ki zot pou fer, zis zot, ou sorti an fami, me whatever, me kiksoz ki pou distrer zot, ki pou, kan zot ankoler, zis panse, mwa mo pli inportan, mo lasante pli inportan. Mo pa pou kapav mor akoz enn dimoun pe fer bann gonaz, ou akoz bann sirkonstans mo pa kapav kontrole. Boukou defwa, zot pou trouv bann dimoun fer bann zafer inbesil. Alor, zot kone ena boukou dimoun, swa to priye, to gagn Lesintespri ki gid twa, koz avek twa ki to bizin fer, swa to gagn bann dimoun ki pena nanye, alor zot gagn ba boukou lespri ki koz ar zot, a se moman la, zot fer tou kalite gonaz. E to mem to emerveye, to dir, se kwa? Alor, se pa zot fot, dakor? Nou bizin get tou dimoun avek enn ey de Die. Pardonn bann la, lakoler pa pou amenn nou okenn plas, lakoler pa pou sanz dimoun la. Si dimoun la anvi fer twa ankoler, li pou fer twa ankoler, apre li pou kontan, li pou rir twa, ha, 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 ha. Me twa, to lasante ki pa bon. Alor, vreman, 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 si zot kapav evit bann dimoun ki fer zot gagn ankoler, evit zot, vir zot ledo, fer koumadir to pa trouv zot. Dakor? Li pa neseser to koz ar tou kalite dimoun. Sirtou bann dimoun kontan rod sikann. Boukou dimoun kontan rod sikann. Sirtou, anfin, les mo pa dir sa bout la, me bon, boukou dimoun kontan rod sikann. Zot bi se fer twa ankoler. Zot pena nanye a fer. Zot latet telman ranpli ar lameshanste ki zot bi se fer twa ankoler, fer twa boulverse, fer twa santi twa mal. Mo kone, mo'nn pas par tou sa bann dimoun la. Mo kone, mo'nn get boukou dimoun ki'nn rod fer dimal. Si to dan, twa, kan zot ena kiksoz, to pou la, to pou ed zot. Me kan twa to dan enn petrin, zot pou met tou, met tou lor twa. Twa akiz, twa akiz, twa akiz, twa. Kelkefwa, se tre bon de reste lwin de se zan la. Parski sa bann dimoun la pa pou raport twa nanye, dakor? E tre inportan, kouma mo dir zot, lakoler, guys, se nou ennmi nimero enn. Si Bondie dir nou fode pa nou fer koler, aret fer koler, bliye, pardone. Parski kan nou pardone, nou gagn koler dan nou. Kan nou gagn koler, nou ouver laport a Satan pou rantre, pou donn nou bann malad, bann maladi. Lakoler, li les twa. Kouma di moman zot depas sa koler la, kot zot panse zot pre pou, inn arive, zot telman ankoler ki zot panse zot kapav tonbe, telman zot ankoler par lafason ki dimoun fer. Me lakoler, se pa vreman lasolision. Si enn dimoun pa pe rod ekout twa, to'nn dir enn fwa, de fwa, fini ar li, to'nn pas lemesaz. E se sa, pa tou dimoun. Ena dimoun Bondie pou dir twa dir, ena dimoun Bondie pou dir twa les dimoun la, parski li pa vo lapenn. Labib dir twa, kan to koz ek bann foolish, to vinn parey kouma foolish. Savedir kan to koz ek bann dimoun stipid, to resanble zot. Parski li pe donn twa labous, li pe dir twa enn bann zafer inbesil, to osi to pe rod rezonn li, alafin toulede pou look stupid. Alor, guys, lakoler, evite, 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 pran zot swin. Se pou noumem nou pe fer sa, pou noumem. Krwar mwa, avek lexperyans, mo pe dir zot, lakoler, li pa pou sanz.